Ithi mini kabi ngikhipisa khechile intombi lokhi mama thekile ngishinga bithe amadoda ayipheli intombi lokhi mama thekile mina inkabi ngishisa khechile intombi vele isalima amathekile angithi ngilisoka lamagama amnandi ekasi intombi zenzi ngibiza ngonamnedi zithi ngiphethe ushunu wokhisi intombi ngicabula ihlanye ithuka isingibheke emehlweni ithi hayi ukhisi wakho uze nenye ngivele ngithinta ithambe ngibambe ilambe ngiqhazwe indlela la ngibuka ngayo uma sefuna ngimnembe phela udala uyiphethe yonke into yokuhlala usuka sambe kodwa mhlawumbe ngisengasho yini ukuthi uma mngami sivele sambe yazi intombi yakho mayingibona ivele incibilike sikhuluma ngamehlo indaba sicede sofeni unkabi simeqisela ngekhwela indaba kayifici kodwa thonono uvela phona nesikhumbe sibushelelezi ngathi ibhodla le champagne ongiyeke ngonkabi ungibangela inyongo uzongiphalazisa bona uthi uyakunqoma kodwa namashiya amahle ngathi inyanga iyophela namhla ngihamba nawe kunini unkabi ngawangibhampela uthi usuku wakubona ukuthi wena unyathela ngabantu amehla mhlophe ngathi ayabhansela unobuhlo obuqhasa igama lobuhle khama i-ex yakho iyasha ngiyayithosa ofuna wena mtshela ukuthi inhliziyo sowayiloka isikhiya wasiphonse elwandle thina nawe sihambe siyophole elwandle awuphumule sibale nkayamba kade kwasiloba man by Studa Poet Ithi mini kabi ngikhiphisa khechile intombi lokhi mama thekile ngishinga bithe